A fine reading of the situation. But as we glance at the table, it really is shaping up to be a captivating season, highly competitive, especially at the summit. Well, what a great title race this looks like being. Yes, there's a long way to go, but it's difficult to split these teams at the moment. Let's hope I'm right. 자, Well, gifting away possession. Lucas. A very effective clearance. 너무 한 번 해보지 말아야겠다. Well, he keeps going. But quick thinking defensively. Oh, no let up, plenty of pressure. Some of the fans are screaming, have a go. Took a really smart piece of defending to stop them. 리가. Well, strong play here. 나이스. 어우, 잠깐만. 좀 천천히 하자, Now 천천히 can 하자. they make something happen? And they have possession again. 그것도 걔까지 엎어버리면 A goal 어떡해. has been scored in one of the other games. Alex Scott has the news. It's a goal for Bristol Rovers. It's now 1-0 with 19 minutes played. Thanks for the update, Alex. 어, 나 방금 독수리 타법으로 패드. Oh, given away. 아이고. 오늘 형이 폼이 안 좋네. 오늘 형 마이르임? 형 마이르임? 형 오늘 폼 개별론데? 보여줘봐 한번 병신아. And room now out on the wing. Can he finish? 병신이 야 하려면 할 줄 알면서 왜 열심히 안 하는데? 어? 너는 그게 더 나쁜 거야 새끼야. 지금 뭐 잘했다고 막 또 봤냐? 봤어? 이지랄하고 뭐 나한테 나와의 싸움에서 막 이긴 거 같고 그렇지? 넌 진 거야 이 병신아. 어? 씨발 뭐 기복이 있네 이 한 소리 들었다고 아주 그냥 개같이 열심히 뛰어가지고 할 수 있으면서 왜 안 하는 건데? 너는 새끼야 너는 그 마음가짐을 씨발 고쳐 먹어야 돼. 버르장머리부터 고쳐야 돼. 꼬랑콜 넣었는데 무슨 씨발 잔소리를 몇 사발 쳐먹는 Well, possibilities in the centre. Keeping possession of the ball with authority. 너가 이겼단 뜻이지. Well, that's a really good authoritative tackle. Throw in here. 포장해야지.